Haimena je hegî mâ i, I Awang Riame, zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum. Namai kepaîkeu hezie 9 tingkum 2023, sum mai hegî kedeirei nsa Zeme ka gene paulia gai ra de lei. United States of America, US kedei gu American Congressman Shri Senators, a group of US lawmakers ne samria kachibe House of Representative ge haimena suage lia gai dai ze Indiame gu kedei peipat nchibe hengî kedibe mai 15 August, India Independence Day mai ze US me hangge du National Day lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene 15 August ze Indiame hangge du zaine US me hangge du petâu dibe tingnaimikpui hengî kedibe mai lei ze sa lei. Zaine North East State Arunachal Pradesh, West Siang District ge bamme kelome ramme ne peting ketieme ne penui ne kie ze demand tewbe hedui peireige tat nrui ra hangge permanent peting beta hangge kaha ze raka gai lei mak dizai na wang dai rabe mekum tingkum kum 2023 Lok Sabha election ge West Siang District ge bamme kelome ramme kezau mak gu lei ze kacheu lei. Zaine Arunachal Pradesh, West Siang District ge bambe kelome ramme ne peting beta hangge penui hang hedui peireige tat nrui ra hang kaha raka gai ra hangge kie ze demand tewbe ze tat tibe tingkum kum 2014 kum ge kie di gu de lei ze kacheu de lei. Zai West Siang District ge kelo bambe ramme Rimi Moko, Pidi Rimi zaine Todi Rimi kelo ge pelane kelo kechum ge ziemmename population ze 400 riâ lamui lei ze kacheu de lei. Zai chi 400 ruage ze mina 300 riâ voters ge la lei ze kacheu lei. Voters ge penui zi la lei ze kacheu de lei. Kagene penui ne kie ze demand tewbe tewpui gai ma lei dizai na mekum tingkum kum 2023 ge Lok Sabha election bambe ge vote ze kai mak gu lei ze sa lei. Zaine Indiaram New Delhi ge Indian Youth Congress, IYC me ne nzenai kepaîkeu hezie 8 dam mai ge Jantar Mantar ge wang hero gai lu ze Manipur ge hezat kena Kukime nai ngkime kakge kakleube patbe lam gene Indiaram government teikansamme je nggi ze protest tew de lei ze kacheu lei. Zaine Jantar Mantar, New Delhi ge Indian Youth Congress, IYC me ne Manipur ge kakleube patbe lam gene protest tewbe ge Indiaram government teikansamme je ngau gai lakbe sam, penui lung makbe sam, poster ramme ge raw gai lu zaine penui mui sing gene du Indiaram government teikansamme je kanggibe sam slogan du sa de lei ze kacheu lei. Zaine Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakebuakbe patbe lam gene ngkime hepuime ramme ne Valley District ge Assam Rifles sipaime je district kecham cham ramme gene lutone ra hangge kie ze demand tew ze protest tew beibe ziegene Manipur Bishnupur District Moirang Lamkai checkpoint gene Assam Rifles sipaime je lutone lei ze kacheu lei. Zai Bishnupur District Moirang Lamkai checkpoint gene Assam Rifles sipaime je lutone ra hangge kamkeu gaibe ze tat tibe hemamai ge Additional Director General of Police Law and Order L Kailun ne kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Kagene chuna Moirang Lamkai checkpoint ge ze civil police menai 128 BN CRPF sipaime ne bam dai gu lei ze acheu de lei. Zai Assam Rifle sipaime za chigene lutone ra hangge kamkeu gai nibe chai sui ze kelo ze wangchang ra lei ze kacheu de lei. Zai ngkime hepuime ne Valley District ge district kecham chambe ge sipai lutone ra hangge kie ze demand tew ze protest tewbe ze Assam Rifles sipai runne mak ze Indiaram Central Forcesme du lutone ra hangge kie ze demand tew ze protest tew lei ze sa lei. Zaine Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne sa ze chuna Manipur ge kakleube patbe lam ge Indiaram gu samkahekibe dilangbe monsoon parliament session loi gai rabe mai kepaîkeu hezie 11 mai dezaine hekikeu gu lei ze kacheu de lei. Kagene Amit Shah ne sa ze Indiaram opposition partiesme ramme Manipur ge kakleube patbe lam ge hekikeu gai lak ze pak ti ti lei ze kacheu de lei. Kagene Indiaram opposition partiesme ramme ne luneibe za Indiaram gu baudipei Prime Minister Narendra Modi ne House kena Lok Sabha ge mei, Rajya Sabha ge mei ze wang ze Manipur ge kakleube patbe lam ge ze pekuâ neu sing ra hangge lunei lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram opposition partiesme ne chuna Manipur ge kakleube patbe lam ge ze hekî keu gai lakbe za Indiaram gu Prime Minister Monsoon Parliament session chuna sam hekî tat ze bambe ge du Rajya Sabha ge du Lok Sabha ge du wang makbe ziegene lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu opposition partiesme ne hekî gu lei ze kacheu de lei. Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne House ge wang ze Manipur ge kakleube patbe lam ge pekuâ neu dizai na opposition partiesme ramme ne sa ze baudi pei Indiaram gu government tei kansam ru ge du dilangme ngga ze ndaigum ze hekî keu chi ra laube ria kaning de lei ze sa lei. Zai TMC leaders Derek O'Brien ne ai Indiaram gu sam kahekibe ki Rajya Sabha ge chairman pung ze bambepeu Jagdeep Dhankhar kuâ peu makbe ziegene pechu monsoon session lui ta hangge suspend tew to ni de lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram Congress leader Rahul Gandhi ne mipî ne kanzangbe Bharat Jodo Yatra pakenabe 2.0 chuna tewchu dai zi gu de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram Congress leader Rahul Gandhi ne mipî ne kanzangbe Bharat Jodo Yatra tewchu rabe ze Gujarat gene Meghalaya kechangbe ria tew gu lei ze kacheu de lei. Zaine Maharashtra State gu Congress Chief Nana Patole ne sa ze Indiaram Congress leader Rahul Gandhi ne mipî ne kanzangbe Bharat Jodo Yatra ze Gujarat gene North East State Meghalaya kechangbe ria tewbe ge Maharashtra State gene Congress leaderme ramme du ai Congress leader Rahul Gandhi pam tew ze nzang pam gu lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu Congress leader Rahul Gandhi ne mipî ne kanzangbe railangbe Bharat Jodo Yatra tewbe ge Kanyakumari gene Jammu and Kashmir, Srinagar kechangbe ria kilometer 4000 mipî ne tat kai de lei, zaine hezie 130 Bharat Jodo Yatra mipî ne nzang gai de lei ze kacheu lei. Indiaram gu sam kahekibe bam Rajya Sabha ge Delhi gu Services Bill lam ge sam heki keube ge tingtie ge Indiaram gu Prime Minister pung ze bambepeu, former Prime Minister of India, Doctor Manmohan Singh ne lei ze wang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Doctor Manmohan Singh ze tingtie gum ze peranchi ta dibe ziegene mipî siame kantaube wheelchair gene ai meeting ge wang gai de lei ze kacheu de lei. North East State Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe lam gene Manipur Kwakta Ward number 8 mbia Manipur Policeme gu gari tatpatbe ze Assam Rifles sipaime ne gari mpuiki tew nam nibe ziegene Manipur Policeme ne Assam Rifles sipaime ne Kuki hênamkiangna sipaime je kangabe hangge ning gai lu ze Assam Rifles sipaime peireige FIR kai gai de lei ze kacheu de lei. Zai tat tibe kepaîkeu hezie 5 mai ge Kwakta Ward number 8 ge Manipur Police sipaime ramme ne Kuki hênamkiangna sipaime kambaime je nîm ra hang zaine peu ra hangge pat lei ze kacheu de lei. Kagene Kwakta Ward number 8 pat chang mak ge Assam Rifles sipaime ne penui gu gari tat ndu ra hangge pei ta di ze tew nsau ni lei ze kacheu de lei. Zai Ukrainian menai Russiame hereitewbe lam gene Ukrainianme henapoine ramme je Russianme ne mina 19,500 riame je nîm tat dime je teiwang dai sing ra hangge tew gu lei ze Ukrainian First Lady Olena Zelenska ne sa lei. Chipau ziegene aipau lam gene kedeirei gu heturambe ki International Criminal Court, ICC gene Russian gu President Vladimir Putin je nîm ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Ukrainian menai Russianme hereitewbe lam gene Ukrainianme henapoine ramme je nîm tat tibe lam gene Russianme ne. Aigene namai kepaîkeu hezie 9 tingkum 2023 sum mai hegî kedeirei nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.